Ndayamika abale ndi alongo ena nonse kumene muli. Ambuye akudaliseni. Lero nditaona video imene ndinatumiza ku TikTok itafika pa YouTube. Kwa nonse amene mwachita chimenechi ndakuyamikani kwambiri. Pitirizani kutero pakuti ife timagwisa ntchito mafoni awa tilibe kuthekera kutumiza ma video athu pa YouTube. Koma ifa kuti mwachita chinthu ichi ine ndayamikira. Lero timafuna tiyayankhe a Healthwork Ntaba komanso tiyankhaso a Vitumbiko Mumba. Antaba mu nthawi yakale ya DPP tinkakutengani kuti ndinu Mr. Computer andi mumati anthu ankhani akamakufunsani mumayankhula mopanda chigamba ndipo mumayankhula reality chimene chili kuyenerera pa ground. Koma yeti lero lino mukuyankhula mukuti iyayi abwana anthu amene ofunika kuti tiziwakwapula chifukwa kukunyozani akukutukwanani. Koma pakuti inu mukuyankhula kuti Yehova Mulungu anani manja, Yehova Mulungu anakumangani kamwa, ndiyeno ngati ndikotheka tikanapempha kuti mutipase ife anthu amenewa kuti tiyakwapule. Tikuziwa paja Ambuye Yesu anakwapula anthu mu temple. Paliena akutengera kufatsa kwanuko Bwana ndikumanena zonyoza mobzola muyeso. Bwana mwatiuza chauta anakumangani manja kuti msachite ndewo. Tikumvetsetsa Bwana. Ndikukumbukira ngakhale Yesu Bwana watachita chipongwe mobzola saizi anthu aja kuyamba kuchita malonda mchalichi. Bwana mukudziwa Baibulo mmalidziwa bwino. Anawatidzimula. Anachitanso yekha osafunsa ophunzira. Anawatidzimula yekha Yesu. Bwana mwina mudzangololapo mmatelo kuti Vitumbiko wa anyamata. Bwana anyamata alipo ometa mbali koma tiliponso ena Bwana anyamata ometa pamwambapa. Bwana tili nayenso limodzi Vitumbiko mukamuuza anyamata tilipo ambiri. Mutadzangulola Bwana kuti anthu achipongwewa tiyatsindeko pang'ono tidzasina ndi ifeyo ometa pamwambapa. Anyamatawa tidzauza ambayi makayi. Kwambiri tikufuna tikuyankhenizi. Mukamati chakwera anamangidwa manja, anamangidwa pakamwa, sakuyankhula ndipo ozala nkunkhuniza. Chakweratu akukwapula anthu ndipo chakwera akukutumula anthu. Tayembekeza ndikupaseni chisanzo. Niwa anamenyedwa pa ground la kulilongwe. Kodi amene amamenya namiwa anali ndani? Anali Chakwera. Anyamata anatumidwa ku parliament kukaphulisa matayala a members of parliament. Anyamata amene aja anawatuma anali ndani? Anali Chakwera. Anyamata anamenyedwa kumbowe, ena anamenyedwa kumponera anzathu a DPP. Palibe action ina iliyonse imene msogoleri ngati wachitapo iyeyo ngati leader wa dziko lino. Mukunduza kuti zonse zimene zimachitika zija amene amakwapula ni ndani? Amene amakwapula ndiye mweyo mbuye wanuyo amene mukuti sakukwapula manjake ndo mangidwa. Tikufuna tikukuuzeni kuti Chakwera akukwapula ndipo Chakwera akuyankhula. Mukamamva china Jessica Kabwira akamalalata china Keni Msonda even olo inuyo mukamalalata zimakhala nzeru zochoka machakwera. Ifa zimene zijazi ndizobweretsa mkangano ukanaka kuti iyeyo sizimamusangalasa ndipo ni msogoleri woyimira mitundu yonse ya muno Malawi. Ndibwezi akususa poyera. Ndibwezi akumayankhula kuti izizo sindizifuna ndipo kuyambira lero musazachite. Koma ifa kuti amachita anthu aja ndikumayankhula iyeyo nkumakhala chete. Ife tikuona kuti iyeyo ndi amene amawatuma ndipo ndi amene amayankhula. Ndiye mukamati iyeyo Mulungu anamuseka pakamwa anamanga manja. Manja ake ndi ati ndibozo la nkunkhuniza musanamiza Malawi. Musamutenge iyeyo ngati ndi Samaria. Iyeyo akukutumula anthu. Achina Boni Kalindo azunzidwa amangidwapo, achina Mwanamveka amangidwapo, achina Samia Suleiman amangidwapo, achina Gangata amangidwapo, achina Ndanawa, achina Chisale amangidwapo kuzunzidwa. Kodi zonse zija amapanga ni ndani? Lamulo limachokera kulikulu. Kulikulu kuli ndani? Kuli yeyo Chakwera. Mukumvesa bwinobwino Healthwork.
ndemu makamba kuti hayi Ambuye Yesu anakwapula. Ndi zoonadi, Ambuye Yesu tu anakwapula ndipo zinali zoona. Komatu simungayerekezere ndi lero, chifukwa lero lino Amalawi akulira ufulu wawo umene Chakwera waufumbata mthumba ndikukawika ku State House, umene Chakwera walanda Amalawi onse ufulu ndikukausiya ku MCP, ndikukapasa achina Chimwendo, achina Jesse Kabwira, achina Ken Msonda, achina Vitumbiko Mumba, achina Zikhale Ng'oma, achina Moses Kunkuyu, amene ndikumanyada nawo ufulu wa Malawi wo, ndikumanyada nawo iwo, ndikumaenda mwantambasale, ndikumaenda mwa ufulu, ndikumaenda mofewa, ndikumadya mofewa, china chilichonse iwo ndikumachita mofewa mabanja mwawo, even ngakhale anawo ku sukulu, china chilichonse akumachita mofewa. Ndelero Amalawi akamamuyankhula Chakwera, kaya mukuona ngati akumunyoza, kaya mukuona ngati akumutukwana, si chifukwa china, nkhani ndiyoti Amalawi akulirira ufulu wawo, akufuna ufulu wawo, palibe chowakwapulira Amalawi. Mukumvesa kaya? Komanso tofuna tikuwuzeni kuti ngati Ambuye Yesu atakhala kuti wabwera lero, amene aliyenera kukwapulidwa ndi inuyo, ndi Chakwera wanuyo, ndi amene akuyenera kuti ndi amene mukuyenera kuti mukwapulidwe chifukwa cha kuphinja Amalawi, chifukwa cha kufinya Amalawi, chifukwa chowapangisa Amalawi kukhala mavuto azanimuone. Amalawi kufika pomayenda suyo ngati ziko sirawo. Tikayang'ana za kukwera kwa katundu amene amathandizira pa moyo wina aliyense, moyo wake wa siku ndi siku. Tiyeni tikaone sugar, tiyeni tikaone mafuta ophikira, tiyeni tikaone fuel, tiyeni tikaone chakudya chimanga chenichi, tiyeni tikaone fertilizer, tiyeni tikaone sopo, mafuta ozola, tikaone zinthu zimene zakwerera, zimene zimafunikira pa moyo wa munthu wa siku ndi siku, zili pamwamba osati masewera. Koma iniyo simulabada ndi kulabada komwe kuti mukathe kuona kuti kodi anthu anu akuzifikira bwanji, chifukwa kuti iniyo mumayendera makhadi. Mukamapita ku People's, kaya mukupita ku Superlet, kaya mukupita ku Maikonero, kaya mukupita ku Chipiku, zimangochita kubwera kuzera mtimakhadi timene niyo magwirisha ntchito ngati anthu aboma. Misonkho ya Malawi. Koma simukuganiza kuti kodi katundu imene akukwereramo abale athu amene tikwalamulirawa kodi akumufikira bwanji katundu, alinako kuthekera bwanji kuti angathe kumfikira, zimenezo simuganiza. Koma nkhani ndiyo mangonyozana, nkhani ndiyo mangonenana, nkhani ndiyo zibakira, nkhani ndiyo malimbana kuti ayi tibwerereponso. Kodi mubwererapo bwanji pamene ntchito zanu ndizonyasa? Mubwererapo bwanji pamene ntchito zanu ndizoyipa? Zimenezo ndizosatheka tifuna tikuze na Heavyweight Ntaba. Musambakire, musamuyike kumbuyo, mukwena mubwerepoera muyankhule choona. Inunso nanu pamene mulipo ndi munthu wankulu. Simunayenera kumayankhula zinthu zangati zimenezo. Munayenera kumayankhula zinthu zomanga. Kumamuza bwana wanuyo kuti abwana zimene mukupanga zinthu zosayenera, tamapangani. Inu mwakhalapo ndi kamuzu inu, simunakhalapo ndi kamuzu inu. Heavyweight Ntaba ndinu anthu akulu. Ndifuna tiyankheso za Mumba akuyankhula kuti sanayankhule za 1 million job, komanso sanayankhule za kudya katatu pasiku, komanso sanayankhule za fertilizer 4000 enkando. Mumba mutu wanu omagwira ntchito mumamwa mwina madrag, niyo mumafinda madrag, kapena Cuba, kapena mwina ganja amene niyo mumasuta. Inu Mose muja amene amaenda misonkhano mbuye wanuja, Mose muja amayankhula mapodium, maplatform, Mose amene amaenda kumwera pakati kumpoto, Mose amene amaenda muja ndikumachita kuyankhula live. Taona kuti dziko likuti liyende bwino pafika tisise fertilizer 4000 inkanthu kwa wina aliyense, pamenepo sipali bwino. Anthu ndikumayankhula pamenepo pali bwino, ndamva wina kuntengoko akuti koma pamepo amene amayankhula zimene yaninda. Amene amati koma pamepo ndamumva wina wake chakuntengo uko akuti koma pamepo amene zimezi amayankhula ndi ndani? Amayankhula ndi Joyce Banda, kapena amayankhula ndi Peter wa Muthalika, kapena amayankhula ndi Kabambe zimezi, kapena amayankhula ndi Manganya. Nimesa amayankhula zimezi ndi Chakwera. Ziko limamva. Ndipo si malo amozi okhaso, wayankhula malo ambirimbiri misonkhano yosiyana kuyankhula ndithu fertilizer mukwena asike, akwena asike akhale pa 4000 inkanthu, 4999 kwacha. Nimene tikufuna kuti niyo mugulire. Komanso 1 million job amayankhula pena palipose, umphawi ulipo. Taona kuti lipofunika kuti 1 million job tiyesese kuti anthu alembedwe ntchito almost 1 million achinyamata. Zimene amachita kuyankhula. Inu munali kutiko? Mwachokera ku Dubai pompano. Nimesa mnali Malawi momwe muno. Kampeni yose mamenyedwa inu munali muli kuti?
ndiye lero mukufuna muyese kumbakira kuti inuyo mutitenge ngati ife ndioserezeka, mutitenge ngati ife mitu yathu ndiyosagwira. Inuyo ndamene muli olongosoka, inuyo ndamene muli oganiza bwino, inuyo ndamene muli anthu amene muli masupa mmaganizidwe ndi mayankhulidwe. No, mwauponda mwatchera kumwezi nkhanga zaona. Mapulani amene ndesagwira. Ife china chilichonse marekodi tili nawo. Ndipo lero zosachitaso kuvuta. Kupita pa Google ukazipeza. Upita pa WhatsApp ukazika pa internet pena palipose marekodi onse amene niyo mwakha mukuchita kuyambira mu kampeni ya 2019 yonse alipo. Nde mufuna kamupusise anthu kuti anthu aziyankhula kuti poti IMCP sana kwanilise kudya pasiku katatu komanso sana kwanilise 14 year fertilizer 4000 ndi kanthu komanso sana kwanilise 1 million jobo zimezia sana ali manifesto awo anali manifesto azinzawo chabwino tivomereze anali manifesto a Malemu Saulos. Nde inuyo anu amene munalonjeza Amalawi mwakwanilisapo angati mwapangapo anga tawauze na Malawi. Fwa musamango susa kuti amene yasanali yanu takumvani mwina munazerezeka ndinu poma agwirisa ntchito kumaenda mapodi yamo mwina munazerezeka ndinuyo. Nde chabwino anu inuyo muli nawo amene munawalonjeza Malawi nde mwakwanilisapo angati mwapanga ngati avitumbiko mumba inu tumukoneka kuti mudakali Nyamata mukamba kuyendera nzeru zake izo zobalalika izi zinthu zikusokonekerani chifukwa sogolo lanu ndilalikulu ena wandi achikulire koma ino sogolo lanu ndilalikulu lidakalipo mukwena kuti mupole moto. Ambuya kudaliseni kwambiri ndakunyadirani ngati ndikotheka pitizanibe kuponya maaudio amenewa